Mak hijau, lahia anak bantuak cincau. Ayah itam, umak itam, lahia anak bantuak lingkitang. Lahia anak di jersey. Diak, di ma anak kito? Itu teh. Oh, iko teh anak. Baa lah bantuak paja. Kambang bantuak. Seandai-pandai lah paja ko mangecek, pasti nyo sabuik, "Ayah buruak lo nyo." Lah jaleh wajah standar nyo. Mintak anak bantuak Lee Min Ho lo tu. Berpikir, lahia anak bantuak si Jungkook gai ko nyo. Bantuak Taeyong, tahu Taeyong? Sia Taeyong lo? Pelatih timnas Indonesia, Taeyong. Wo zuwo, ni zuwo, Bambang wo zuwo, ni zuwo, wo zuwo.